Okay, soalan 2022 paper 2, soalan 1. Okay, terkait dengan fungsi. Okay, fungsi f dan fungsi g masing-masing ditadbirkan oleh fx sama dengan ni dan gx sama dengan ni lah. Okay, tentukan sama ada g songsang x ialah satu fungsi atau tidak. Okay, so it's very easy. Okay, konsep macam mana nak tahu dia fungsi atau tidak? It just always remember 101i. Satu objek mesti ada satu image sahaja. Always remember that. Satu objek mesti ada satu image sahaja. Okay? Alright, so let's find out G inverse dia lah. So how to find out? Let G inverse x equals to y. So gy equals to x. So gy means yang ni gx. So gy means y square minus 3 lah. Yang x tu ganti dengan y je lah. Equals to x. So yang y tu kita we assume as a g inverse, right? So find the y. So y square equals to x plus 3. So y equals to square root x plus 3. So bila square root must have a positive negative lah. Can be positive, can be negative, right? Alright. So now you know that g inverse x equals to square root positive negative x plus 3. Okay. So let object, okay, object x equals to 1. Kamu boleh je ambil mana-mana. Kita just nak prove that adakah satu objek dapat satu image. That's what we want to find out lah. So now we assume the object is 1. So g inverse 1 equals to plus minus 1 plus 3. So which is plus minus square root 4. So that means it's 2 or negative 2. So now we know that image dia ada 2. Okay? Image dia ada 2. So maka that means write down lah. G inverse x is not a function because one object have two images. Okay, satu objek ada 2 image. Alright, that's the reason lah, because dia nak berikan sebab, right? And that's the reason lah. Okay. Alright, B, find hx jika f songsang hx sama dengan gx. Okay, so the hx is here. So when it's here, it's quite easy lah. Okay, but before that we need f inverse. So what I want to do, I need to find the f inverse first. Okay, so let f inverse x equals to y. So fy equals to x. Okay, so that means from here lah, I take from here 1 minus 2y equals to x. So negative 2y equals to x minus 1. 2y equals to 1 minus x. Yang positif jadi negatif, negatif jadi positif. So y equals to 1 minus x over 2 lah. So that means f inverse x equals to 1 minus x over 2. Okay, then I substitute here and then hx. Okay, so f inverse hx equals to gx, right? Okay, let me erase the one we did. Okay, for the a. Okay, I erase this. Alright, so yang ini kita anggap macam ni lah. So that means the hx I can put it in a f inverse. So what I will get? 1 minus hx over 2. Nampak? X ni cikgu ganti dengan hx. Lepas tu, gx kan dah ada. This is the one, right? So I put it as a x square minus 3 lah. So sekarang kita nak cari hx sahaja. It's quite easy kalau dia macam ni lah. Okay. So 1 minus hx equals to, so 2 pindah jadi darab. So 2x square minus 6. So negative hx equals to 2x square minus 7 lah. Yang satu ni pindah jadi tolak satu, right? So hx negatif jadi positif, yang negatif jadi positif, positif jadi negatif. Okay, so manage to get lah hx. Alright. Now B2, nilai-nilai x. Ni yang cikgu maksudkan ni lah, kalau nilai-nilai x maksudnya dia ada 2 nilai x. Okay, let's do it. Gf inverse equals to 1. So now Gf inverse x equals to 1. So yang ini apa? The one we find out here? Yeah, this is 1. So G 1 minus x over 2 equals to 1 lah. So now we put it in a G kat sini. Kan dia G
Kan dia gx, okay, equals to x square minus 3, right? So x ni dah jadi ini. So that means this x pun kamu gantilah dengan yang ini. Dia semakin ganti macam tu. Okay, so 1 minus x over 2 square, okay, minus 3 equals to 1 lah. Okay. After that, you just need to solve it. Okay. Cikgu buka kurungan ni dulu. Cikgu buka kurungan 1 minus 2x plus x square over 4. Remember, kalau kurungan kuasa 2 ni untuk dua-dua sekali, atas pun dapat, bawah pun dapat. Okay, equals to yang negatif 3, tolak 3 ni juga nak terus pindah jadi 4, tambah 3, 1 tambah 3 jadi 4 lah. So 4 ni pindah jadi darab, so that means 1 minus 2x plus x square equals to 16. And then terus cikgu nak susun x square minus 2x. And 16 ni pindah jadi tolak 16, so 1 minus 16 is negative 15, equal to 0. Then dah jadi quadratic. So kalau quadratic, our next step is factorize. Ada yang guna calculator, so boleh sahaja. So make sure you put the bracket lah. Negative, negative, positive, positive, negative, negative. So 5 times 3. Okay. So x equals to negative 3 or x equals to 5. Nampak kita dapatlah dua nilai x dia. Okay. So dah selesai. Itu jawapan dia lah. So make sure you see lah. Kalau dia minta nilai-nilai means more than one.